Karena pakon? Ayah nyan aneuk. Ayah nyan juga aneuk cit. Aneuk nyan ayah cit, karena juzuk daripada aneuk. Kiban ayah meunan aneuk. Jadi, ya, sementara ka pisah antara mak dengan ayah dan sekarang dalam didikan mak. Bagaimana cara jadi, ya, aneuk tersebut? Nyan kan peribahasa ureueng Aceh atau kaedah dasar jih na. Tapi juga hana peuragat besar kemungkinan cit akan terjadi yang sebalik daripada peribahasa nyang lagèe bunoe. Kadang-kadang na cit sidroe aneuk nyang geudidik lé ureueng-ureueng, contoh Nabi Musa mantong. Udép lam Fir'aun. Asiah, suami keu Fir'aun. Mungkin suami teuh hana nyang akai keu Fir'aun. Tapi jeuet keu Asiah, jeuet keu pimpinan lam syeuruga. Nyang inan hayeue that mat. Ha? Ha. Jadi, bèk keucewa cit, nyoe biasa peugah nyoe nyang mantong na mak dan ayah. Man na cit ureueng kadang-kadang seubalik. Kan berarti hana bisa terjadi, katanya. Juga besar kemungkinan tanyoe. Karena Allah nyoe kan yudhillu may yasha wa yu'izzu may yasha. Allah juga akan memberikan kebaikan sesuai yang kehendak. Bisa berubah-ubah kehidupannya. Kadang ayah hana gèt, watèe trok bak aneuk ka jeuet keu ureueng gèt. Tapi ingat, meunyoe aneuk ka jeuet keu ureueng gèt, nyang ujong nyan ayah nyan gèt cit. Karena pakon? Ayah nyan aneuk. Ayah nyan juga aneuk cit. Aneuk nyan ayah cit, karena juzuk daripada aneuk. Ha. Maka jih watèe geusiksa, watèe peubuet maksiat lé aneuk tanyoe di donya uroe nyoe, keunong ayah, nyan juzuk geuh nyan, tuboh geuh nyan. Peue pasai tanyoe lam kubu keudroe aneuk peubuet maksiat ka keunong tanyoe ipai deh, hai tuboh teuh. Maka jih watèe aneuk tanyoe ijak u seumeujid, ijak bak teumpat-teumpat keubaikan, itu leupie cit keudeh, karena tuboh tanyoe bak teumpat gèt ijak. Aneuk-aneuk nyoe tuboh. Tuboh tanyoe, dasar di tanyoe. Ya, tulang-tulang aneuk tanyoe dari tanyoe ureueng agam. Daging-daging aneuk tanyoe dari tanyoe ureueng inong. Daging-daging mereka tumbuh dari susu-susu geutanyoe. Tuleueng jih cit dari geutanyoe tuboh tanyoe. Ya, maka jih tuboh. Aneuk nyan tuboh tanyoe. Ya.